Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Nkhani ya nsambo mwalimu ndi nkhani ya chikhulupiriro. Pali zikhulupiriro zimene zimatsata mwambo, ndi zimene nthawi zina zimakatibalalitsa zikhulupirirozo kuziyikanso pa chikhulupiriro cha pa Mulungu nkuziphatikiza. Miyambo ya masambidwe a mzimayi kukachisi wa Mulungu idalipo m'makachisi a chipangano chakale, ndipo zinali zimodzi mwa miyambo ya malamulo a Mose. Mukudziwa kuti m'Baibulo muja tili ndi miyambo ya malamulo a Mose ndiye tili ndi malamulo a Mulungu. Miyambo ya malamulo a Mose inkangokhonzesera kupereka miyambo ndi kukhazikitsa bata pa zikhalidwe za munthu monga munthu, zimene pozichita kapena kusazichita zinkakhala kuti sizikunkhuza Mulungu. Kuchita chinthucho olosachita Mulungu sizimankhuza kanthu, koma panali malamulo a Mulungu amene posachita kapena kuachita Mulungu zimankhuza. Sono nsambo unali wina wa malamulo a miyambo ya Mose kukachisi. Kama fanana kamwambo kameneka ndi kamene Paulo adadzalankhula nthawi zina kuti koma azimayi akhale chete pakachisi. Kunali kukhazikitsa oda mkachisi, si lamulo lakuti mzimayi asapange nawo zinthu za Mulungu ayi, koma inali oda yakanyengo kati kameneka akakukachisi wa Mulungu. Ndi amanena kuti ngati nkotheka akazi akafunse kwa amunawo. Mbiri simabisa imanena za chisawawa ndi chisokonezo chimene chidali ku Korinto. Makosana kachisi wa ku Korinto anali pa chibalaliko choopsa, ndipo akulu ampingo ma church elder kuyendesa mpingo pa Korinto ndi chimozimozi kuti iwe ndi mbusa wa mbuzi. Ngati mbusa wa mbuzi chimozimozi kuweta anthu akumpingo wako a Korinto kudali kovuta chimozimozi munthu amene amaweta mbuzi, zidali zovuta kwambiri. Ndi chifukwa chake pamene amakhazikitsa chipembedzo ankaphatikiza ndi miyambo ndi malamulo amene angathandize kukhazika bata pamene popo kuchita control, mpaka padatuluka lamulo limene likuti akazi akhale chete, chifukwa panali azimayi pamene papa. Musayiwale kuti nkuti nyengo imeneyi kuliso ziphunziso zobalalika zochoka kwa Atemi. Ndi nthawinso imene mizimu, chipembedzo cha mizimu chidabuka kwambiri. Mibwebwe inali yovuta kwambiri kuyisiyanisa ndi zinthu za Mulungu. Zipatala za asing'anga a mizimu zinkasiyanitsika movuta kwambiri ndi zipatala za ndi mapemphero. Sono chibalaliko chotere chongolowa kuti ineyo Ambuye wandituma atero chinali chobalalika. Ndinene mobwereza kuti kuweta mpingo wa ku Korinto chemwali ndi chimozimozi munthu akuweta mbuzi, kudali kovuta kwambiri. Anyamata sizinayendere mu nthawi ya ku Korinto. 1 Korinto 2 Korinto. Paulo angakufotokozereni bwino, olo mkakapulumuka mukamfunse Paulo akakuwuzani kuti kukhazikitsa mpingo kwa Korinto chinali chinthu chovuta kwambiri. Ndi chimozimozi kuti inuyo mufuna mukayike branch mu Devil Street. Chimozimozi. Ndi chimozimozi inuyo kuti mukufuna mukayike branch ku Devil Street, kapena kupita ku bala ndi kumakatumikira. Chimozimozi. Korinto inali yovuta kwambiri. Nde munali malamulo ena oti kumpingoko ayese kukhazikitsa maoda ena ndi ena. Ndi chimozimozi ku buku la Levitiko pamene mukupezanso kuti kuli nkhani yokhuzana ndi azimayi akamasamba kuti asalowe kukachisi. Control ya mchitidwe uwu
inali yovuta pakati pa chipembedzo cha Mulungu. Zikhala bwanji azimayi akakhala ali chonchi? Mukudziwa njira za zisamaliro kunalibe zolongosoka, sizinali zogwirako bwino, komanso kuphatikiza kuti chipembedzo kuyambira kale opembeza mkachisi ankavala zovala za mikanjo, zovala zoyera. Zikhala bwanji mkachisi wa Mulungu pakuti zaka zonse zimene chipembedzo chakhalapo anthu mkachisi amakhala pansi, kunalibe mipando. Mzimayi wosamba kuti akudwala apite kukachisi wavala mikanjo ya waiti ndi akakhale pansi. Mpamene linkabwera lamulo ku Levitiko kuja kuti mzimayi akatere adzikhala kayi ku nyumba. Koma ndi chisomo cha Mulungu tikufika tsopano pa magawo akusala kudya amene mwafunsawa. Mwazi uliwonse umene ukutuluka mthupi mwa munthu mwachilengedwe sicholetsa munthu kukhala pa gawo, chifukwa si gulu la matenda amene munthu amamva ululu, unless amene amati akamasamba kumva kuwawa m'mimba, kusanza, sangakhale pa nsalo. Koma amene amakhala bwinobwino akhoza kusala kudya bwinobwino popanda choletsa, chifukwa chimene chija si tchimo. Chimene chimatuluka mthupi la mzimayi si tchimo. Mpofuna kumvesesa kuti nsambo si tchimo. So chinthu chilichonse chimene si tchimo pamaso pa Mulungu sichikumuletsa munthu kumulekanitsa ndi kupanga chifuniro cha Mulungu, chifukwa chinthu icho si tchimoyi. Sakumva munthu. Mthupi la munthu mumatuluka zinthu ngati mwazi, mumatuluka mamina, mumatuluka thukuta. Zonsezi ndi ma waste matters amthupi la munthu. Simunamve. Mthupi la munthu mumatuluka so thukuta. Mukamalalikira muja thukuta chuchuchu. Thukuta ndi chimodzi mwa chinthu chodetsa chikutuluka mthupi la munthu, ma waste matters. Kazi kumveka zimenezi. Mamina ndi zotayika mthupi la munthu, zimene aliyense amatuluka. Kodi thukuta, mamina, nsambo zotuluka mthupi mwa munthu zimuletse nkozo, zimuletse munthu kupembeza? Ayenera kupembeza. Ngati zinthu zikutuluka pa muyezo woti sizikhala convenience, sizinsokoneza. Ngati chinthu chija sichikukusokoneza kukumana ndi Mulungu wako, continue. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo. Mumaonela, okay. I would like to ask anyone who watches this channel Mabena Studio to like, comment, and share also to others, so that they should know that there is this channel.